Прыпынак. Дыспетчарская станцыя Уручча 2. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — гандлёвы цэнтр Уручча. Прыпынак. Гандлёвы цэнтр Уручча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — універсам Першамайскі. Прыпынак. Універсам Першамайскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Русіянава. Прыпынак. Русіянава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — станцыя метро Уручча. Прыпынак. Станцыя метро Уручча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Астрашыцкая. Прыпынак. Астрашыцкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — рынок Уручча 3. Прыпынак. Рынок Уручча 3. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Герояў 120-й дывізіі. Прыпынак. Герояў 120-й дывізіі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Цяпінскага. Прыпынак. Цяпінскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Палігон. Прыпынак. Палігон. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — АЗС. Прыпынак. АЗС. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Колодище 2. Прыпынак. Колодище 2. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Ягаднае. Прыпынак. Ягаднае. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Туровская. Прыпынак. Туровская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Утульны. Прыпынак. Утульны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — паварот на Калодзішчы. Прыпынак. Паварот на Калодзішчы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — паварот на Глебкавічы. Прыпынак. Паварот на Глебкавічы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Каладзішчанскія могілкі, першыя варота. Прыпынак. Каладзішчанскія могілкі, першыя варота. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Каладзішчанскія могілкі, другія варота. Канцавы. Канцавы прыпынак Халадзішчанскія могілкі, другія варота.